Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama mwendo wa saa 3:30 masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maseo ngũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa katano wa matukũ 25 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2021. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ũla ũkũndetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Na ĩndĩ aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtambũka kauntinĩ ya Kitui. Kĩmanza kya silingi trilioni 1.4 kũvathwa kwaĩlya maendeeo kĩsũanĩ. Komanda wa volisi Masakũ kũkũlya ene nthĩ makwatĩanĩe na volisi kũmina mĩtuo mĩthũku. Na mũtandĩthya ũmwe kwĩyĩuna kumana na viasala wa kũtuma iatũ atũmĩĩte taili ngũũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya na nĩenda ngũkwate ũeni nginya mũthya. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwambĩĩa ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Uhuru wavika kauntinĩ ya Kitui na avingũa kanisa wa Marian Shrine of Our Lady of Protection yĩla yĩ kĩsionĩ kya Mũseve. Uhuru eĩatĩanĩe na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu, katĩ wa atongoi angĩ. Uhuru eĩkwatiwa kũtambũka kauntinĩ ya Masakũ kwĩ matukũ 28 ma mwai ũũ, na kaunti ya Makueni na Kitui ĩngĩ matukũ 29 o ma mwai ũũ nĩ kyumwa kyũkĩte. Stephen Mwema nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ũmũnthĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwakwatĩe na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba kũvingũa kanisa wa Marian Shrine of Our Lady of Protection kũya Mũseve, Kitui ya katĩ. Ũmwe wa ndongoi sya Ũkamba ila syĩthokete kyathĩnĩ kĩĩ nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki wa Ngilu, ũla akathĩĩe ĩtambya ya kũvingũa kanisa ũũ ayasya nĩ kũtetheesya kũmina mĩtuo mĩthũku kĩsionĩ kĩĩ. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Mi niko na furaha tele kwa sababu the dream of this shrine has come to reality. Na sisi tunasema asante sana kwa Mungu kwa kazi ile amefanya na kanisa Katoliki kufanya kazi kwa miaka hiyo mingi, na niseme tuko na furaha sana. Mwaka wa 1993, hii community hapa ilikuwa imeanza a small dispensary hapa juu, na tukaja tukajenga dispensary. Hatukuwa tumeona uzuri wa eneo hii, na hatukuwa tuko na ono ya kujua ya kwamba siku moja si ka dispensary kadogo hapo juu, tutakuwa na shrine hapa Museve. Nilikuwa ndani hapa, nilimwambia president ya kwamba sasa hii ndio itakuwa Bethlehem na New Jerusalem yetu hapa. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwatũngĩa mũvea kanisa kwa kũendeea kũthũkũma na silikalĩ ĩvinda yĩĩ ũwau wa corona ũkũnĩte ũkwati na mĩvea kĩvathũkany'o vaa Kenya. Kenya is a God-fearing nation that has always enjoyed and been thankful for divine blessing, grace, and protection. In these trying times when the ongoing COVID-19 pandemic has tested us to the limit, we shall and always are eternally grateful for the divine favor that we have enjoyed. And even as we thank the Almighty for his protection, we must not take it for granted, as we all together must continue to be on our guard against this invisible enemy. I state categorically that the religious sector, in particular, has been a steadfast partner of the government in spreading the gospel of adherence to our health and the COVID-19 guidelines and protocols. And for this, through their chairman, Archbishop Muheria, mimi nasema asante sana kwa vile mmetuunga mkono. O ĩngĩ, mũsumbĩ nĩwatũngĩa mũvea kwa ala mambĩĩsye kanisa ũũ, ayasya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete kyeni vala ve kĩvindu na kũete wĩkwatyo kwa ala mekw'ĩte ngoo. To witness this dedication and consecration is a reminder of the very special place of religion in our society, and we turn to our faith for guidance, solace, inspiration, hope, and providence. This shrine is the fruit of many faithful hands, is the result of 6 years of sacrifice and generous giving by the parishioners of Kitui and many other faithfuls here and abroad. This is the Catholic way. I'm so pleased to have this shrine here because it will change the landscape of this county. Kwa sababu, unajua iko pahali watu wanaenda. Na hapo pahali ni pabaya sana. Kwa hivyo tukiwa na watu wale wanataka kuomba Mungu, waache kutembea pahali panaitwa Mbitini. Hiyo ni shetani kabisa. Si mnajua huko Mbitini wale tunajua. Tuombe sana. Sasa watu wakija kutoka pahali wanatoka, kwa sababu tuko na watu wanatoka Kajiado, Kisii, Kisumu, na wapi, na wapi, na wanaenda kwa daktari anaitwa Stephen Mwema, Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatambũka kĩsionĩ kya Nakuru. Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ala maendee na ũkũnĩa maleve walany'o wa kũvĩndũa kwa katiba wa BBI. Ĩngĩ Ruto nĩwathingĩlĩĩla vata wa maendeeo vaa Kenya, na mũno kwa ene nthĩ ala mekalaa mĩkalĩle ya nthĩ. Ruto eĩatĩanĩe na atongoi ma kĩũteti ala meũmũkwata mbau. O ũndũ matukũ maendee na ũsonga, now'o maũndũ ma ũteti vaa Kenya maendee na ũkwata mwaki. Mimi nataka niwaambie vile vile ati sasa wanatuambia ati tupeleke Jubilee, ati tupeleke kwa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi Nakuru, nauliza nyinyi Nakuru, muko na masaa ya kwenda kufundishwa kitendawili? Hawa mahasla wako na time ya kufundishwa kitendawili? Mimi nataka niwaambie wale wanatushurutisha ati wanataka kupeleka Jubilee huko kwa kitendawili. Namo matukũ ma ũsakũani mũnene no maendee na ũthengeea. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na kĩkundi kyake kĩla kĩkwĩyĩta Hustler Nation nĩmatwaĩĩsya maũndũ ma ũteti kũya kaũntinĩ ya Nakuru, vala ndambũkanĩ ĩsu maũndũ ma ũsakũani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2022 mavikĩĩa na ũneenanĩw'a nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala meatĩanĩe na Ruto. Atongoi asu nĩmenda atongoi ala angĩ ma kĩũteti na ala maendee na ũsukumĩa kwĩthĩwe na kũvĩndũwa kwa katiba mambe kũsoma katiba ka oyuyu ũndũ kekũweta ĩũlũ wa ũsakũani mũnene. Tunaelekea, tuko kama 13 months away to general election katika taifa letu la Kenya. Nataka niombe Wakenya ya kwamba katiba and other related laws in matters election sisi kama Wakenya tuzishikilie na iwe msingi wa kutuongoza katika uchaguzi unaokuja. Maneno ya ati-ati na stori nyingi na mbwembwe na vitendawili, kila kitu lazima tuweke kando. Tuongozwe na katiba katika taifa letu la Kenya, na kila mtu aiheshimu katiba. I would wish to ask that you pray for this country. You pray for our country, Kenya, as we continue to pray together with you, so that we may also be a country that follows the laws that are in our books, the laws that are in our constitution, so that we do not become a country where whoever is in power is able to bend that power to do whatever they want. Chebukati nasikia akisema hakuna pesa, sijui ya uchaguzi ya nini. Wengine nasikia wakisema wata extend the election. Don't dare to do that. Kwa sababu hiyo, unataka kuleta shida kwa Kenya hii. Wanakenya wanajua siku ya kufanya uchaguzi ni siku gani. Si mnajua namna hiyo? Let's go in the ballot. Kila mtu ule anataka aende kwa sanduku, tutupe kura, Wanjiku aamue ni nani anataka. Wanjiku is the priority of the country, of the nation. Kwa hivyo, hao wanazungumza lugha yao huko, hata kutakuwa na extension, kutakuwa na nini, extension of what? Tafadhali, wakati wako ukifika, kwanza unakuwa mpole, unakuwa mpole. Wakati wako ukifika, wakati wa kuondoka, ondoka tu pole pole. Hakuna haja ya kubadilisha sheria. Ondoka tu pole pole, patie huyu mwingine mkono. Hauna nguvu ya kuamua, ni hawa wananchi wanaamua, na ndio maana hawa waliamua kanisani hapa. Si hiyo ni ukweli? Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto, ũla nĩwe eĩtongoesye ndambũka ĩsu. Ati wanatuambia ati shida ni katiba, tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, ati wananchi watatosheka na vyeo ya wananchi. Nyinyi mnakubali? Nyinyi mnakubali? Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya. Hamuwezi kutuambia ya kwamba ikibadilishwa katiba, viongozi wapate vyeo, mgawane mamlaka, ati mwananchi mdogo atafaidika. Sisi tunasema wachaneni na katiba, tuunde sera itakayoweka pesa kwa biashara ya mwananchi, itakayolete kazi kwa mwananchi mdogo. Hapo ndipo tutakuwa tunabadilisha Kenya. Ruto nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũseũvya silikalĩ ungu wa kyama kya UDA, vala waweta ũtongoi ũla ũkethĩwa ungu wa kyama kĩu kya UDA ũkethĩwa wa kũtethya ene nthĩ na kũmokĩlya ene nthĩ ala me nthĩ. Tumesema serikali tutakayounda mwaka ujao, hatutaanzia juu, tunaanzia chini, mahali mwananchi yuko, pale kwa mama mboga, pale kwa mtu ya wheelbarrow, pale kwa mtu ya mkokoteni, pale kwa makanga, pale kwa mtu wa bodaboda. Hapo ndio tutaweka pesa ya serikali, ndio tuondoe umaskini na tujenge Kenya ambayo inafaa Wakenya wote. Nyinyi mnakubaliana na mimi tutabadilisha? Mnakubaliana na mimi? Atongoi asu maneenea kyathĩnĩ kya kũng'aĩw'a ndeve kwa Bishop Doctor David Macharia wa kanisa wa Full Gospel Church kauntinĩ ya Nakuru. Tũitiana na ngewa isu nĩ kana mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩweethĩwa atambũka ngalĩko sya kĩsũanĩ vala eatĩanĩe na Regional Commander wa kĩsio kĩu John Elungata. Aineena ĩvinda ya ndambũka ĩsu, Oguna nĩwaweta kana silikalĩ nĩĩvathĩte kĩmanza kya silingi trilioni 1.4 kwondũ wa maendeeo ma kĩsũanĩ. O ĩngĩ, Oguna nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa na mawalany'o ma ũndũ wa kũendeea na kwĩsianĩa na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona. Angelina Muse nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena na aandĩki ma maũvoo kavindanĩ kala watoesya ndambũka yake kauntinĩ ya Mombasa, mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwaweta kana silikalĩ ta yĩyumĩtye kũete mĩlati ya maendeeo vaa Kenya nĩ kana kũkĩlya ũchumi wa nthĩ ya Kenya. O na vamwe na ũu, Oguna nĩwathingĩlĩĩla ekali ma kaunti ya Mombasa ũsesei aimakũlya mavikĩĩe kũlivotea syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nĩ kana kũete ũsesei isionĩ sya Mombasa. Hakuna tukio litatokea bila mwananchi fulani kuwa na taarifa hizo. Kwa hivyo, kama sisi sote tunachangia kwa usalama wa nchi, tutakuwa salama zaidi. Tukiangazia hasa ile taasisi ya chini kabisa ambayo ni nyumba kumi. Maanake hapo ndio kila kitu kinaanzia. Kwa hivyo tushauriane na tuongee na viongozi pamoja na balozi wa nyumba kumi, na kila kitu kitakuwa sawa, hasa tunapoangazia mambo ya usalama. Ũneeni wake wakwatwa kw'oko nĩ Regional Commissioner wa Kĩsũanĩ John Elung'ata, ũla waweta kana silikalĩ ta yĩyumĩtye ũndũ vatonyeka kũkitana na syĩko ila syĩetae ũvungũlu wa mũuo na vamwe na ndawa sya kũmila kauntinĩ ya Mombasa. Elung'ata nĩwaweta kana ta mavikĩĩte kwĩkĩa mbĩnĩ andũ ala matoeesya viasala sya kũta ndawa sya kũmila na ala matoeesya syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo kĩsũanĩ. Najua wengi wenu mngependa kuuliza juu ya usalama katika sehemu hii. Na yeyote ambaye anajua, ambaye amekuwa akifuatilia, anajua kwamba pwani imekuwa salama kwa siku nyingi sasa. Hata wale vijana wetu ambao walikuwa wanasumbua watu na vipanga jioni, wameanza kujitokeza na kuomba msamaha kwa jamii na kusema hawatataka kuendelea na kazi hiyo tena. Lakini pia, kwa upande wetu, tunaweka mkazo kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina hiyo unapotea. O na vamwe na ũu, Oguna nĩwaweta kana mbanga sya lelũ ta syongelekete kwa kĩwango kĩnene vaa Kenya, aikũlya ene nthĩ, mũno mũno ndeleva, syĩthĩwe syĩ metho kavindanĩ kala ikuĩte akua nĩ kana mbanga ivikĩĩe kũoleka. Kwamba ajali za barabara zinazidi kila uchao. Kufikia mwezi wa 6 mwaka jana, kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6, kulikuwa na ajali 2015 hapa, ama tuseme ajali 1500 na kitu. Kufikia mwaka huu ni ajali 2070 na kitu. Ina maana kwamba kuna ongezeko la asilimia zaidi ya 30, licha ya kwamba kuna vizuizi. Kavindanĩ kau, Oguna nĩwaweta kana myanya ya mawĩa 3000 kwĩ amũika ta ivikĩĩte kũkwatĩkana nĩ kumana na mĩlati ya silikalĩ, vala weethĩwa aithũima mũlati wa waki wa nyũmba sya ndĩvi ya nthĩ wa Pakistan, vala weethĩwa atambũkĩte mũlatinĩ ũsu na Regional Commissioner wa Kĩsũanĩ, John Elung'ata, o vamwe na aũngamĩi ma mũlati ũsu. Hizi nyumba ama miradi hii ni njia mojawapo ya kuongeza nafasi ya kazi kwa vijana wetu. Nimeelezwa, nimefahamishwa kwamba kwa mradi huu wa Buxton hapa ni kwamba itakuwa imezindua nafasi 3000 ya kazi kwa vijana wetu. Pia kuna watu, nadhani nimeelezewa na mheshimiwa kwamba kuna vijana 50 tayari washapewa mafunzo kutoka kwa NITA ambao watapata kazi hapa hapa. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia kwamba wale ambao wanajenga mradi huu, wale ambao wanafanya kazi hapa ni vijana wa hapa hapa Pwani, hawatatoka sehemu nyingine. Serikali imeweza kuwekeza pesa karibu shilingi trilioni 1.4, ukiongeza pesa za CDF, yote inakuwa ni trilioni 1.4. Hiyo ni 1 trillion 400 billion. Pesa nyingi sana. Ukiondoa ile ya CDF, utakuta kwamba serikali imewekeza shilingi trilioni 1 hapa Pwani. Kwa hivyo tunashukuru kwamba mradi huu unaofanywa kwa ushirikiano na serikali na mwekezaji wetu, mheshimiwa hapa, utatufaa sana sisi watu wa Mombasa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũithyũa vilingi witũ nĩ kana komanda wa volisi kauntinĩ ya Masakũ, Isa Mohamud, nĩwakũlya ene nthĩ makwatĩanĩe na kũthũkũma na mũvea wa volisi kũvetanga syĩko sya ũng'endilĩ kĩsionĩ kĩĩ. Isa ĩngĩ nĩwaweta kana volisi nĩmeyumĩtye kũkitana na syĩko sya ũvukany'a na syĩko syonthe nthũku kĩsionĩ kya Masakũ. Daniel Mwongela ena ngewa ĩsu kwa ũliku. Komanda mũnene wa maavisa ma ũsesei kauntinĩ ya Masakũ, Bwana Isa Mohamud, nĩwonye wĩtano kwa ene nthĩ kũkwatĩana na maavisa ma ũsesei nĩ kana kũmina syĩko sya kũvukya kwa syana nini ila siendee na kwĩkathĩĩa kĩlĩonĩ mbunge kya Mwala, vala kĩko kya oyu mĩtũkĩ nĩ kĩla kya mwĩĩtu wa myaka 16 na ũla wasomeaa sukulunĩ ũmwe wa sekondalĩ kũya Meru, kwoneka ĩtina wa kwĩthĩwa aaie mwakanĩ mũvĩtũku. Cases of defilement, but we are addressing the same through the community, and most cases are before court. And we had a case of in Athi River, where we had a child who disappeared last year, who was in a secondary school. But we recovered her yesterday from Githurai. She was 16 years old. She was informed to in Meru, and we recovered the child, and also we have suspects who are in custody. They will be charged before court. So those are, we did an intensive investigations to secure that child. Ũngĩ Mahamud nĩwaelesya kana mavisaa ma ũsesei nĩmekwatĩanĩa na ene nthĩ nĩ kenda kũmina syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũĩkĩĩthya kana isio syonthe vaa kaũntinĩ ya Masakũ nĩsyethĩwa na ũsesei ũla waĩlĩte. There's nothing much worrying. There's good relationship between the community and the police. Extremely, the best within Machakos County, to be precise. So we need just to enhance that and improve on where we think that we are not doing our best. And there's room for improvement always. Otherwise, so far so good. We're very happy. Ndaneenea ĩũlũ wa syĩko sya nzovi mbatane na ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila ungu wa syana sya mũika, nĩwaelesye kana silikalĩ nĩyovotoete kavyũ ũkũlĩ nĩ kenda kũmina nzovi ĩsu mbatane mũthemba wa kalũvũ na ila ingĩ itũmĩawa isionĩ ingĩ vaa Ũkamba. Ndaelesye kana maendee na ũtwaĩĩsya mĩsako na vamwe na ene nthĩ na maavisa ma nyũmba kumi nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nzovi ĩsu nĩyaminwa kũu Ũkamba. Otherwise, on issues of illicit brews and drugs, we are working on them. And we have dealt with so many issues of Mbiuni, particularly in Mwala. That's where we have illicit brews, not in other place. In Mbiuni is there we have illicit brews and we have dealt with that. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwala. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũnenga ĩvuso ya mbee twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũvovete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũũngwatya we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngumbau Edition, wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, kĩũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa moja na nusu kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩ nthĩanĩ. Na Roho Mtakatifu. Amen. There goes my baby. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428 Thika Branch, 0728 087 689 Eldoret Branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ na ũthokya tũendeeye ĩmwe. Mũandĩki mũnene wa kyama kya alimũ kya KNUT, Wilson Sossion, nĩ watia wĩa kyamanĩ kĩu. Sossion atia wĩa mbee wa ũsakũani wa kyama kĩu ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩkwĩthĩĩtwe na kũlea kũeleanwa katĩ wa kyama kĩu kya KNUT na mũvea wa kũandĩka alimũ wa Teachers Service Commission. Have today decided that in the interest of Kenya National Union of Teachers continuity, its membership, myself, I hereby today, the 25th day of June 2021, bow out of Kenya National Union of Teachers leadership honorably. I shall remain loyal to Kenya National Union of Teachers, and I will always be available to advise and support the leadership of the union. I trust that the government of Kenya, as I exit, because there have always been argument that as long as Sossion stays, the government will not release union dues. I'm making this passionate appeal, which international unions have done so through writings to the government of Kenya. I trust that the government of Kenya will find it necessary to allow union dues to flow to Kenya National Union of Teachers again. Mavinda maingĩ ĩla andũ mamina kũtũmĩa kĩndũ nĩkĩkaw'a ĩtheka. Ĩndĩ kwa Richard Mulu, ũũ nĩw'o wĩthĩawa wĩ wambĩĩo wa kũtũmĩa taili ila syamina ũtũmĩwa. Mulu nũtũmĩaa taili ithi kũseũvya iatũ ila syĩsĩwe ta mĩkalya kana akala, vala ũthũkũmĩte wĩa ũũ kwa mbee wa myaka 15. Kennedy Mũlinge nũtambũkie kwa Mulu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mavinda maingĩ nĩ ala twonaa taili sya ngalĩ syathela manyala, ta w'o mwĩso wa taili isu, na mavinda asu maingĩ nĩmo tũkothaa kwĩkya taili isu ĩtheka. Ũvathũkanu na kĩĩ, kwa andũ angĩ, mwĩso wa taili isu ngalĩnĩ nĩw'o wĩthaa wĩ mwambĩĩsyo wa wĩa wa taili ii, nũndũ nĩw'o makwataa mawĩa. Komana nake Richard Mulu, ũla nĩ ũmwe wa andũ ala matanĩaa kũthela kwa taili ii, nũndũ kumana nasyo kũthela, wĩa woo wa kũseũvya iatũ kuma tailinĩ ii, iatũ na ila syĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ya mũkalya kana ĩsyĩtwa ya ũvatĩthya wa kala, wĩthaa wa kũnwa njeki. Richard ethĩĩtwe aithũkũma wĩa ũũ kwa myaka 15 kũvikĩa oyu, ĩtina wa kwambĩĩsya wĩa ũũ mwakanĩ wa 2006 na kũkosekana kwa mawĩa Kenya, nĩkyo kyamũsukumie kwambĩĩsya wĩa ũũ. Nĩnamanzie wĩa nyie ta mũndũ wa mbaĩ ya weethĩa ndikwona vandũ ndonya ũkwata wĩa, na neethĩa eka nĩyũnge na wĩa ũũ wa ũtema iatũ, nũndũ ve atumĩa angĩ anyanyawa matemaa iatũ. Ũtũĩka ũũ aũkwatie kumana na kũsyaĩĩsya andũ angĩ maituma iatũ ii, na kwa ĩvinda yĩla wĩthĩĩtwe aithũkũma wĩa ũũ, nũtonyete kwĩtha ayĩũngamĩa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mavata ma mũsyĩ wake. Kũsisya na kwĩka, ndũsomaa kuma vandũ, nĩ kĩndũ kĩtaa kũsisya na kwĩka. No twĩkaa o maũndũ ala twĩthĩawa tũvangĩte kwĩka, ũkethĩa o ta tasyo percentage ya 25%, 70%, 50% katika mathĩna ala twĩthĩawa namo, ũkĩthĩa nĩnasolve. Ũkĩthĩa ti 100%, lakini 50% nĩnasolve mathĩna ala nĩthĩawa nĩ namo. Taili sya kũseũvya iatũ ii aumasya va, na nĩ nzĩa syĩva taili ii syĩsĩlaa nĩ kana itw'ĩke iatũ? Material tũkwataa kuma kũũ katika kũũ kũliĩlwa maaũ. Nĩkw'o tumasya material, tũteawa na andũ aa maliaa maaũ. Kana tũkĩthi yard kwa mũndũ ũla wĩna ngalĩ mbingĩ, kana mũndũ ũla wĩna matinga, tũkathi yard kwake, akathi akatũtea. Process ya mbee nĩ kwatwanga taili. Ya kelĩ nĩ kũtila sole, twĩtila sole tena. Twatila sole tee, nĩtwĩkĩaa mĩkwa. Mĩkwa nĩ mĩkwa tumasya o tailinĩ, tũkaumya, na twaumya tũiseũvya kĩatũ. Mũkalya wĩthĩawa na mĩkwa ĩtatũ, na kĩla mũkwa wĩthĩawa na wĩa waw'o. Kĩla mũkwa wĩ wĩa waw'o. Mũkwa ũũ ũsiĩaa syaa sikathi mbee. Naw'o ũũ nĩw'o ũkuaa kĩatũ. Naw'o ũũ nĩw'o ũtw'ĩkĩlaa kĩatũ kĩkaumya wendete. Yu twamina kwela kĩatũ, mĩkwa ĩĩ nĩyo complete, this is a complete set ya kĩatũ kya mũkalya kĩ kĩseũvyo. Mũkalya ũendaa kana ũawa mũno ĩvindanĩ ya mbua, na ii nĩsyo itumi sya kĩĩ. Na nĩkĩthĩaa kĩ laisi kwĩkĩa, na ĩla wakinya kĩw'ũ, nĩkĩthĩaa kĩ laisi kũthambya, na kĩw'ũ kĩkalaa vu nthĩnĩ nũndũ kĩkalaa kĩ through, kĩw'ũ kyalika vu kĩlikaa kyumĩte. Wĩa ũũ nĩwĩthĩawa na maũmũ, na kethwa mevo nĩmo meva. Nĩkũneethĩiwe na taili sya waya. Ii sya cotton nĩsyĩthĩĩte itekw'o. Ila syĩkw'o nĩ sya waya, na ila ineethĩiwe ite sya waya, sya waya nĩsyo syĩkw'o, sya ũlii ũneethĩa syĩkw'o. Yu ũneethĩa ĩsu nĩ challenge tũkwata nene mũno nũndũ iatũ sya ii taili sya ũtema ndii syĩthĩĩtwe na thĩna. Ũkethĩa tĩkwata taili, tĩtokwata taili nesa. Iatũ isyo nikwataa ũsindani kuma iatũ sya matukũ aa ila syũawa na mathooa me nthĩ. Nĩkũnokye syatw'ĩte natũaa kũu Kenya, ii sya mũthemba ũũ. Ila inokye ineethĩa nĩsyatewa laisi kũliko ii itetemaa sya taili. Na ũneethĩa yu, ũneethĩa ĩmbwa kĩatũ kitũ nũndũ kĩĩ kitũ tũtesaa silingi 350, 300 mwisho. Weethĩa kĩĩ kya mũvĩla wa nũtonya ũkwatwa na silingi 200, o 150. Tũneethĩa kũu challenge nĩtambĩa ũmĩkwata. Ũneethĩa yu demand yitũ tĩkamyonaa during ya rainy season. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũnĩ wa wĩa ũũ na kũkusya amũika mawĩanĩ ta aa, Richard nĩwakũlya makũnwe njeki nĩ silikalĩ kwa kũĩkĩĩthya nĩmakwata taili ila nthelu. Nĩndonya kũ encourage youth ĩka join wĩa ta ũũ wa mũthemba ũũ. Lakini nũndũ wa challenge ila syĩvo, ndonya ũmĩ encourage yu silikalĩ ĩtonyete kwona ve maana ĩkaiva wa talent sitũ. Andũ aa twĩ vaa nĩthũkũmaa wĩa ũũ wa mũthemba ũũ. Nũndũ yu silikalĩ ĩkatũsukuma, ĩkatũetee raw material, ũkena ũkethĩa ona nĩtendeew'a nĩ kũvundĩsya mũika. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Mũũngamĩi mũnene wa Zamara Group, Sandeep Richaura, nĩwakũlya silikalĩ yaĩlye mũvango wa ilovia sya ũseni kumana na kwĩthĩwa kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana ya athũkũmi mate ma silikalĩ na kambuni nene matethĩawa mũvangonĩ ũsu. Richaura nĩwakũlya silikalĩ yĩthĩwe na mũvango mũlũmu na mĩtalatala myaĩlu ya ndĩvi sya ũseni, mũno mũno ĩtina wa mũinyũ wa ũwau wa corona kwĩthĩwa kana ĩla ũũthela. Angelina Musee ena ngewa ĩsu. Aineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩlĩ na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, avisaa mũnene wa kĩkundi kya viasala na kũthĩnĩkĩa mũvango wa mbesa sya ũseenĩ Zamara, Sandeep Raichura, nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ na mĩvĩa ĩngĩ ya kũthĩnĩkĩa mĩvango ya mbesa sya ũseenĩ ĩvikĩe kwĩkĩa mĩtalatala mbaĩlu nĩ kana kũkĩlya mũvĩa wa pension vaa Kenya. Raichura nĩwaweta kana kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana kya athũkũmi vaa Kenya ta kĩte mũvangonĩ ũsu. We are saying that at least for everybody who is working in the formal sector, pension contributions at a sensible level should be compulsory. Okay? So currently, if you look at the only compulsory scheme in the country is our National Social Security Fund. But how much do we pay to NSSF? 200 shillings a month, right? It is very low, right? If you take this 200 shillings by both the employer and the employee, which is 400 shillings a month, I mean, it's will not give us a decent benefit when we retire. In fact, the pension that we can get from NSSF will only be about 1% of our final salary. And Nĩwaweta kana kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya athũkũmi takyo kĩiaa mbesa sya kũtũmĩa ĩtina wa kũritaya. Aiweta kana andũ aingĩ ta me mũisyonĩ mũnene wa kũkosa mbesa sya kũtũmĩa ĩtina wa kũritaya. Get them to save. The way to do that is to make it very simple, very flexible, and using technology. Okay? So as Zamara, we have launched a scheme for the informal sector called the Fahari Retirement Plan. Through this arrangement, any Kenyan, each of the 17 million Kenyans in the informal sector, they can open a secure pension and insurance account that is linked to their national ID in less than 2 minutes. They can make contributions of any amount at any time, any frequency from wherever they are using any channel very easily. On their Anthony Kilavi nĩ avisaa kuma kĩkundinĩ kya Zamara, vala wathuthya ene nthĩ mavikĩĩe kũlika mũvangonĩ wa kũsave mbesa sya ũseenĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ta ve na mbesa sya ũtũmĩwa ĩtina wa mũndũ kũritaya. Na andũ aingĩ mai naw'o. Vaa Kenya na avũthũ ala me na mũvango wa pension, yaani matilawa mbesa, ũkethĩa nĩsyalika kyaũ katika akaunti, na iinvestiwa nĩ kenda ĩla maritawa manewe kyaũ, manewe pension. Na masavu ala twĩkĩte yu yonany'a kana 85% ya athũkũmi onthe vaa Kenya mai na mũvango wa pension. Na yu twĩtalaĩ mama mboga, ala matesaa mboka, boda boda, kana nduthi, andũ onthe ala mathũkũmaa ĩla yĩtawa jua kali, mai pension. Na yu nĩtũkwenda mesilye mũno ũndũ matonya kwĩka nĩ kenda ĩla meritaya wĩthĩe nĩmakwata kyaũ, nĩmakwata pension. Nĩwakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩla katĩ na kũkĩlya mũvango wa mbesa sya ũseenĩ nĩ kana kĩlungu kya andũ ala maĩ mũvangonĩ ũsu wa mbesa sya ũseenĩ ũvikĩĩe kwongeleka. Aweta kana wingĩ wa andũ ala mate mũvangonĩ ũsu ta ũtonya kũete mũisyo mũnene vaa Kenya. Na yu serikali nĩyaĩlĩte nĩ kwĩka ata? Nĩ ũtetheesya ũkethĩa yu nĩ kũĩva tũvesa tũnini. Weethĩa mũndũ nũkumya, twasye ta 20 kana 100, serikali ũkethĩa nĩkumya kyaũ, 100, ĩkongeleela mũndũ ũsu katika mũpango ũsu, nĩ kenda wĩthĩe nĩyatethya andũ aingĩ ala mate katika pension, wĩthĩe nĩmatetheka. Vate ũu, nthĩ ĩno ya Kenya yĩna changamoto nene mũno, na twĩ vaa ũmũtavya ũu nũndũ nithyĩ tũthũkũmĩte wĩa ũũ myaka mingĩ, nĩtũwĩsĩ, na nĩtwĩsĩ ala mate na pension me thĩnanĩ. Atũĩka mbee wa 250 na ikundi mbee wa 100 sya ritaya na makambuni kĩvathũkany'o nĩmo methĩwa mavika nthĩnĩ wa ĩkomano yu, vala methĩwa maineenanĩsya ũla matonya kũkĩlya mũvĩa wa mbesa sya ũseenĩ ũla ũkũnĩkĩte mũno nĩ kũka kwa ũwau wa ĩkua ya corona. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Atandĩthya ma syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kũya Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmanyungunyĩsya kwongeleka kwa mathooa ma syĩndũ isu. Atandĩthya asu yu meteta kana athooi nĩmambĩĩie kũkĩa kũthooa nũndũ mathooa me ĩũlũ mũno. Kennedy Mũlinge nĩwathokea atandĩthya asu na mamũelesya ta ũũ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa Wakatano, nĩ mũthenya wa ndũnyũ ya soko wa Kibwezi, na kĩtumi nĩ kĩu nĩneethĩwa natambũka sokonĩ ũũ kũthũima mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o ala mevikĩtw'e sokonĩ ũũ. Tũisianĩsya na kyumwa kĩvĩtu, mathooa ma malĩu nĩmethĩwa mambata kwa kĩwango kĩnene, o ta ũndũ mwene kĩvĩla wa masoko ma mboka kauntinĩ ya Makueni ũkũelesya. Vaa lĩu syĩndũ syonthe nivandie, makovisi, manyanya, itũngũũ, maluu, maiũ, syĩndũ syonthe nivandie, na maisha nĩmaendee na kwĩthĩwa me ĩũlũ mũno, especially kwa athoosya o na athooi. Ta yu ũmũnthĩ soko, andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda lakini thooa nũmaemie. Waĩle ũsisya mbaa mboka, mboka nĩendee na ũvanda. Kyumwa kĩthelu, makovisi tũnaũaa na silingi 50, 60. Lakini ũmũnthĩ ta mũkatethĩa, aa matũeteaa maumĩtye kũũya Nyandarua, ĩkovisi yĩmwe yĩuma silingi 100. Tũisisya mathooa aa nĩ kana ĩkovisi nini yatewa kwa silingi 80, nayo yĩla ĩnene kwa silingi 100 na mbau. Neti ya kĩtũngũũ yatewa kwa silingi 3500. Kĩleti kya kĩlo 100 kya manyanya kyatewa kwa silingi 4000. Ĩkunia ya mbemba nayo yatewa kwa silingi 2500. Mboso mũthemba wa Nyayo ĩkunia yatewa kwa 6400. mboso ya mwai ũmwe kwa 9,000, mboso ya kathĩka nayo kwa silingi 8,500, mũthokoi ĩkunia naw'o wongamĩla kwa silingi 6,500, namo maluu mambata kuma 1,800 nginya katĩkatĩ wa 2,500 na 2,600. Kumana na kwambata kwa mathooa aa, athooi nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ sokonĩ ũũ. Nĩũkĩte kũa manyanya na makovisi na syĩndũ mbingĩ, lakini neethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100 kana 80. Ĩkovisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Kũu market nĩyeemie vyũ vaa Kĩbwezi. Athoosya namo nĩmateta kana athooi maikũũa, nũndũ mathooa nĩmekathĩĩe mũno, na kumana na kĩĩ menda makũnwe njeki nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩ kana maikambatye mathooa mũno kiasi ya kwĩtha athooi maikũũa. Twĩĩsũvana kwa government ya Makueni na asa mũno, ithyĩ amama matũkũne busi nĩ kana wĩthĩe asara ĩla ĩthĩte ĩilika ĩla twatewa mboka vinya, nĩkwĩtha mwene nthĩ nde na ũwezo na nde na ũtonyi wa kũũa mboka na mbesa mbingĩ. Ĩngĩ nĩtwaasya mũno, kwoou tũmesũva matũtetheesye matũkũne busi nĩ ketha wĩa ũũ ũendee. Kavindanĩ kau nĩmaendeea kũthingĩlĩla wendi woo wa kwakĩwa kĩwanza kya soko nĩ kana kũolanga mũvivinyano ũla ũkũsiawa mĩthenyanĩ ya soko. Kawasisya vaa, ona vai vandũ vesĩla kamii. Imwana ila isukumaa tũmii, vai vandũ syĩsĩla. The market is more than congested. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũineena ũvoo ũũ, nũndũ ta yu ũnokasisya kũũ kũũngamĩte maloli. Andũ maendaa makinyanganĩte nũndũ maloli ũndũ mapakĩwa. Ona mamina kũmina wĩa saa 8, ĩbidĩaa makesa kuma saa 12, nũndũ ĩ nzĩa ndĩvo sokoni. Hakuna njia sokoni, hakuna space sokoni. Ile space imeremain hapa ni very small. Ona andũ, vai mũndũ twĩsa kwasya kana nũkũ address issue ya COVID-19. Kĩtuminĩ kĩu nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩanĩĩsya watho wayo wa kũmakĩa kĩwanza sokonĩ ũũ nĩ kana kũolanga kũvinyĩanĩa mũno mĩthenyanĩ ya soko. Kĩndũ kĩla tĩtonya ũvoya silikalĩ wa Makueni, nũndũ no tĩkwenda kwĩthĩwa twĩ na ũthũkũmi mũseo, keka nĩvatonyeka tĩkamanthĩwa kĩwanza kĩseo, ũtonya ĩsa ĩthĩa kĩla mũndũ aia syĩndũ syake sya ũthoosya, nũtonya ũthoosya kwa nzĩa ĩla nzeo, no tũtũnge mũvea mũno. Ona kethĩwa nĩ kũmanthĩwa vandũ vangĩ, tĩkethĩwa tĩ vandũ vaseo, we would mind vandũ va kwĩkala vandũ tĩkwatanĩte ũu. Ndiripotie Vilingi Ndũnyũ kuma vaa Kĩbwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Nake mwandĩki witũ wa maũvoo kuma vaa Masaku, Daniel Mwongela, nĩwatambũka sokonĩ wa Masaku, vala watũmbanĩsya mathooa kĩvathũkany'o ma syĩndũ sokonĩ ũsu. Wa Masaku nũkomanasya andũ ĩũlũ wa 1,000 ĩla kwĩ mũthenya wa ndũnyũ. Lakini atandĩthya ala mathũkũmĩaa sokonĩ ũũ nĩmekũelesya kana maũndũ nĩmathũkĩte na athooi ma syĩndũ makaoleka kwa kĩlungu kĩnene. Mwene kĩvĩla wa soko ũla wĩsĩkĩe mũno kwa ĩsyĩtwa Kĩtĩse nũkũelesya kana soko nĩwathũkie na atandĩthya makitĩte kwĩyũmĩĩsya nũndũ nĩmesĩ kana mũmanthĩ ndanoa na anoa ethĩawa akwata. Twamina kũvanga, athooi tũyĩũmona. Tũyĩsĩ makĩie kolona mathi nayo ĩĩ, tũyĩsĩ athooi maendie va ĩĩ, mbesa nĩsyo syathelile, tũyĩsĩ. Kwanza yu syĩndũ ii syamina ta mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ tũkuaa tũketa nthĩ, tũthi tũkamanthe ingĩ. W'o kũthelelwa mbee, nĩtwĩnũkĩte na kolona, aingĩ menũkie. Vaa vatiiwe ndia ĩla ĩtesĩ mbee na ĩtina. Ĩtokĩte vaa ĩtaya, na lĩu ũtekĩwa iko, nĩmo matiĩtwe vaa meyũmĩĩsye. Na nũndũ ngima yonekaa kwĩ kũthie, atandĩthya aa nĩmeelesye kana ũtandĩthya no ũendee, vala maluu meũtesawa 2,500, kĩtũngũũ ĩkunia kĩtesawa 3,300, sukuma ĩkunia yĩkatewa 1,000, maiũ makatewa 400 na 500, nyanya kĩleti kĩmwe kĩkatewa 9,000, nao kalati syĩtesawa 3,500, ĩkovisi ĩnene ĩkatewa kwa 70, vala kakovisi kanini nako keũtesawa 50. O na kũtw'ĩka mathooa ma syĩndũ mbingĩ vaa sokonĩ ũũ maendee na kwambata, thooa wa nyanya wĩoneka wambatĩte mũno kwa kĩlungu kĩnene vaa sokonĩ ya Masaku. Tũthi manyanyanĩ, nĩmo maetie kĩnene vyũ manyanya. Manyanya tũnaũaa kĩleti ĩsandũkũ 9,000. Ĩsu nĩ ng'ombe nima ũkekĩa kyũũnĩ. Na tũkĩte tameta vaa me 9,000, ũita 3,000 kana 4. Ala angĩ nũndũ wa ũime inoka ũithi ũyĩta nthĩ, ũitawa. Watawa, ũithi ũtakĩ. Na tũvũli nũtee ũtwaa syana sukulu, nũtee wawa lĩu, nũtee mũsee avutwa wĩanĩ weethĩa kala ke ĩkyũũnĩ noko kenyu. Yu tĩyĩsĩ mbee wa vu, ithyĩ tĩketaanwa nĩ kyaũ aka ma soko, kana amama ma soko? Ithyĩ tĩyĩsĩ tĩketaanwa nĩ kyaũ? Kuma sokonĩ ya Malikiti, Masakũ, syĩtwa yakwa nĩ Daniel Mwongela, Vilingi Ndũnyũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, vau nĩvo ngũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo mwendo wa saa 3 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kũendany'a nakwa vala neethĩwa ngĩũnengelelya maũvoo o tondũ matũvikie mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa Sharon Ndinda nũndũ wa kũndetheesya kwa nzĩa ya meko. Mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa andĩki maitũ ma maũvoo na ala angĩ onthe mandetheesya ngalĩkonĩ ĩĩ ya ĩngĩ ya studio. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩũtia mokonĩ make DJ Biado nthĩnĩ wa kĩlungu kĩlĩlĩ nthĩ. Tiwa nesa na ndwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.